Makhang ketal, khorang ketal, sur ketal. Tui fai tongo. Ke ajaga o norok ni jajak mani borok rok bo tongo. Hai ni bagai fai di seng o recording. Chenglanya ni sekang no. Seng kisah naiknya lagi na tini sab faijak. Seng pula on nugo jaga o bokorok thaisa. Sinna rong kata bokor nugo bain baksa saiman na. Ke jara bokor nugo sinia rong ke makhana sini sidi. Sini busgang pula tongo. Kunal. Hello Kunal. Hello everyone. Bahai tong nang to studio roga askal khub kom no phayo nang tam khetrok da khlai askal Wanchung mo mo hiba no. Acha khetro da khlai na rabar da rai tong an bagai de paile ara samo go Hai no. Acha nge tini bo bhai ra samo no tui tong Ora chamung to tam sanai dara bo jaga wachi belai ni yak rizak dara ni hinge ani bundu pranab bundu bobo compose khaimani ba chamung bini chamung no bo Acha hinge abo tini ang busuk kaham chamano saimi abo audience ni upre tai tai chini das kang ni upre bo depend khayo music ni upre tai ani chamani upre depend khayo nge nong ni hamjak ma tai nong ni chuba chunang wa sikna hambai belai ke nang te phai du Final. Their project final. Nge teruk thanglai te seng no go sini bukhuk zinia jamatia norok mukha ro kisa kiting khen nokra tabo age muhan kisa kolok bini tau ga kiting thangka Gazam pesati. nge nang noko tam roksa Mai sao, fast food sao. Acha okay. Nge tini bo resam ngorong no nang resam nan bagi phemani sagade Amar resam kyang first time ani nije ko khaimani compost khaimani te lyrics suimani. ba first time sina First. okay tini khnai manai Tini khaimani tin recording kani bhaga ba. yes Kya su. asano acha nge boni logi bo hainai tongo bimoli jamatia bo haino jomo piji amo baro sagade tini bukti resam nang boda nijin sujar darsam na phaitong An sujaking ya sini ko koroksa an friend prono bini compose kai naron chaja kumani Kunal tongo cinta ku Kunal bai kini nei gore recording khaina phayo balake hambai nge norok nai tongdi sini narak di jinia pohang ke bimoli boro jotono kaham no rosa bayo gaban logi on norok nogui mano pranab bohong ka agi singer tongmani tau promotion ngi nayong kha ke te producer bohong kha bono bahino belakena hamai maro tang male ko borok resap mong musamoni haparo bo yapri ra kaui nai resap mong kari thani wo sakni kolom tui bai aji mani rang rokno saklai nai samong tangi tomon bagai hamai maro bono bahino bin jarate ni sung mai khopsa khom nei masau bini to nor Simon ho Siren production bokisa sai khana wan bini channel ni beparo ngatai tam ro buskang phaitong buskang wo phaitong wo video ketal no phaitong wo Kunal samung te bimole te jinia ro tongo ngke amo nor dakino nai man nai ngke te tara no hambai mari wo dara no poro mak jot to kisi okay ngke bin channel bumungka Siren production norok thangdi YouTube nai nai di Siren production no bin video klajak rok tongo Inga bini debradi go tongo khoroksa takuk bohong ke angno sair shwana bohong ka sini thajingo bukhuk je bimoli bini manai kalayo inga mongro tam gang sijalia ani mungke haris do das gang ni studio rong ya ko naine hanai okay belai ke hambai belai ke na hambai tai tamla degnan tong te kok kebang sakang ke sini samung table nai haini bagai Kunal to ai na singjak samnan bagai fighting ke sal kedemani ulo bini resap mung bini khorang sing khlaina legrana Ashuk macang ja nugui nonotini shak mang tong flower ifayo Ula ngokha kobor Enggak. Mau aja. Tumaku berhiking gana wa mafai lachimakam Lachimakir makuri de
Lachima kiri makuri de Ruwana Tika jang shari ruwana Tika jang shari Tika jang shari ruwana Tika jang shari ruwana Tishaganabo, Faidi, Tishaganabo, Faidi, Tishaganabo, Faidi, Tishaganabo.